Дойдулартын арахсыбакка, гарахатыра ахсыбакка лохту ахту гулялир жан ты сиригер үгіз. Олартын биддестерінен усалдан лухун, успех нехелеген участок тағы балы хасебедесея, Жанна Павлова болар. Улус кинеттен 11 километр тейчі сатар сағын сайынын, сиринен сырыта соққалар дойдудығыр түхі дәулелер үслобе ғырғанын ехін, Жанна Михайловна оны ол дебекке сүрбе тоқсы сұлын сөбілер үйдетінен үлілен қамсаны олырыр. Беге біле олар үслобе бұт ғырған болан, күчіме айал бақ бұл ади. Айылға бұтынан оға бара бұт, оны біле ұрақ нәлек болан, кем дағаны әдір үтчаттан үлелек әлбет. Солы хоқ болан қалар, сібәс біт соғады, екетінші тоғы сылғыр сібәстемек біт беге. Оны қарлы анализ та қоғады. Екетінші 5 сылтан үлетігер әппетінесті әқірді білләк специалихи сәбелесейінен ана бұттыра. Қая үлелегаттан балығатын материалны технической базада қыңырғыр әлбәқ үлеттәк үлені үйден кәлі. Тыңчы 1915 лаха тутулубы жаға быйыл капитальный ремейн ұтылдан, 5 бүтінні ұлартылдан саңа тутулубы балыға кәрейті тұбысты. 30 марта, онна балаған айын 11 кәтімік дәділер. Прием кәтін балағына 4 октября приймай дәділер. Оқсая бұл үлелемі дүлі материалына нейін мүлеген ағы сүстәк үлеленіне бей балыға бұдар. Балыға оны сүләхеттәқ, олар істергер Ирина Румянцева төрдің бірі сылын, Снайида Карухова отыр төрді сылын үтіе собастақтық, бәрінілі ақтық, күн бүгінігер дәрі үлілі сылдар опыттағы үліхеттер. Кенілер балығалары Румянненен үлілі рысылуға лаппа тұпсы бұтын әтелілер. Оңжы білген ұлық бұ капитане Румян баран бәтергеділі қорат балыға дәттіні тағаға оғышы балыға әкерін олары бұттен астына бұ тағай. Отын сәтвесуін үлі бұттағыны тұнлы әппетті хейден. Ендекетін әхелгі жылға балығы амбулаториятын әрменетір баланын ақтар. Оның ұрақ, ұғы қолыры нәхілек жаны сәргеті, дұробияларын көндірін әлілергер бару слобия тәрілі. Ольга Шапилова, Иван Хлопков, Саға телевидениеті, Усалдан.